Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord, Savior Jesus Christ, and I hope you all are doing well and you all are going through your lessons. So today we will learn a new lesson. It's page number 250, 250, 250. Lesson 4. Developing habits in our local church. Today, people often consider the church as a place to attend. Many books and lessons teach us how to follow Christ. These books are careful to include the idea that we must support our church and Bible teachers. However, Christians often think that church is just a small part of their lives. We are very busy. We have many responsibilities in our towns and cities. Church is merely one more activity that we are responsible to attend. This idea is very wrong. It clearly opposes the teaching in the New Testament, and it make it very difficult for us to learn the first principle of the faith. Na? Ami khan church ke to ekta worship kura laga ekta jaga ase, enaka na bhabna kuri kena ami khan church ke enaka bhabna de thaka ami khan bishi Christians ami khan dikhi pai. Hoile bi ami khan church na how much important, kiman important ase, etu ami khan aji etu lesson de bhal para ami khan hikibo. So New Testament churches de kinaka believers khan ekjon ekjon logo de mili kena thaka, etu sab etu passage para ami khan we will learn. So in Becoming a Family of Families, we learn about the community of Christians. Na? The last chapters we have learned that the community of Christian, the local church. Now we learned that we must be a part of the local church. And Christ intend for the local church to be act like genuine family. Na? Church ekta family of families ase. Na? Church is a genuine family. They should behave like a genuine family. Ekta ami khan nijor laga ghor de ami khan kinaka ami khan ekta family hoi kena thake na. Etu nishna ami khan laga church bi it's a family of families, because bishi families tate gather kuri kena thaka karne church is a family of family, and we are the part of that local church. So we need to learn more about the church. We need to think about our habits in the church. These habits in our church are necessary to help us grow in our faith. Now, these habits are essential in order to get the first principle of faith into our lives, and they are necessary for our families too. Therefore, we must make a plan to get these habits into our life. Na, ami khan church de ami khan kinaka ami khan behave kuribo lage, ki ki habits ami khan laga life de thakibo lage na, etu ami khan hikishe koile ami khan laga faith life na, it help us to grow in our faith na, and we will able to understand more the first principle of faith into our life, and that help us into our family. Etu ami khan hikishe koile ami khan laga family de bi etu useful hobo. To aji ami khan learn kuribole laga passage ami khan lua to Hebrews chapter 10, verse 23 to 25. So we must hold on to the hope in God that we say that we have. We must be sure of our faith, hope always, and never let it go. Na, ami khan Isor upar de hope rakhi kena thaka, or ami khan tai upar de rakha laga hope to ami khan ketia bi etu ami khan laga life para harabole nadibo lage. And our God is faithful and we can trust him na. Ami khan laga Isor to faithful God ase, or ami khan tai upar de ami khan laga trust hodai thakibo lage. So let us think how we can help each other to have a life of love and good deeds. Let us make it habit to meet together. Do not give up this habit, as some have done. Instead, meet together and encourage each other, and do it even more as you see the day coming near. Na, ekjon ekjon ke mili bole, ami khan na pori kena na, Isor aha din tak ami khan ekjon ekjon ke na, mili kena thakibo lage na, Isor aha din bishi usur ase. Etu karne, etu habits na, ami khan laga local church te, ami khan laga life te, ami khan laga life te thakibo lage na. So, today's world na, ami khan saishe koile, it's very busy na, ekdam busy hoi kena thaka ekta life ami khan dikhi pai, kon bi, kon ke bi mili bole na para ekta time ase na, sab nijo laga life te busy hoi kena thaka laga ekta life na, tai khan laga kam te busy hobo pare, tai khan laga ghor te busy hobo pare, in education, in professions na, sab te na, nijo laga busy world te thaka ekta dikhi pai. So, we consider as church to ekdam ek worship place ekta ase koi kena, ami khan Sunday te jabo, worship kuribo, aibo, enaka laga na. Hoile bi in the New Testament te na, believers khan, often they meet each other na, tai khan, etu time te tu church te na hoi kena, ghor te hi na, ekjon ekjon ghor te meet kuri kena na, they share, they encourage, they meet together na, enaka laga sab niyam na, tai khan kuri kena, tai khan ekjon ekjon ke na spiritually na grow kura laga New Testament church te ami khan dikhi pai. So, etu ami khan laga churches te bi na, ami khan Sunday te ai kena ini worship kuri kena hi ami khan jai jai na, ekjon ekjon ke we hardly meet each other. Ekjon ekjon laga na, tai khan ki dukh te ase, ekjon ekjon ki madad lage na, eko enaka ami khan bhabna te bi na ai kena thaka ekta Christian life ami khan dikhi pai. So from this passage na, it clearly say na, clearly we can learn that how the New Testament believers, tai khan good deeds te, tai khan, they were habit to meet together, they encourage each other na, enaka thaka New Testament believers khan thakishe. So, from the next page te ami khan jabo, 252. Page 252 te ami khan hodai learn kura Jeff Red, the teacher, ami khan laga teacher, tai more explanation na, etu passage laga more explanation kuri kena, commentary kuri kena, tai ami khan ke hikai ase. So, New Testament believers, they hold the hope na, Isor upor te tai khan hope kuri kena thaka, Isor upor te tai khan trust kuri kena thaka ekta life thakishe na. So in our Christian life, ami khan laga life te na, Isor upor te ami khan laga hope, ami khan laga trust, ami khan laga faith na, ketia bi ami khan na charibo lage na. Etu ami khan charishe koile ami khan laga Christian life to meaningless hoi jabo na. Etu karne from this passage, we will read out page number 252. In Hebrews chapter 10, verse 23 to 25, is only a small part of the larger passage, but it is very important to understand. This section teaches that first habit of the heart for our church that we must learn. Ami khan hikibole laga, ami khan laga habits of the heart na, ki ami khan mon te habits thakibo lage, ami khan local church te ami khan kinaka thakibo lage na. So then we can develop other important habits in our church. They are important habits for disciples of Jesus Christ. First, we must understand the purpose of Hebrews. Na, Hebrews etu passage likhibole, Hebrews te etu passage ami khan read kura te, etu ki purpose ase? Tate laga believers khan ke na, ki purpose para etu passage likhishe? This will help us to understand this particular passage. We do not know who wrote this letter to Jewish Christians. Those Christians had genuine faith in Jesus Christ. So because of the faith, the relatives were persecuting them and the Jewish community. Na? Jewish Christians, Jewish Tai khan Isor ke jani kena aha time te tai khan laga relatives, tai khan laga family members, tai khan ke persecute kuribole start kurishe. And Jewish community also, they also started persecuting them. So Christians were tempted to leave the faith in Christ. Na, enaka thaka time te Jewish Christians tai khan laga faith ke bi chhari kena, they return to the Jewish faith. Na, Isor ke chhari kena tai khan laga Jewish faith te tai khan return hoishe. So the author of Hebrews encouraged the Jewish Christians to be firm in the faith in Christ. Na, tai khan ke faith te strong thakibi koi kena koi ase. So author also wants the Jewish Christian to not return to the Jewish faith. So the Jewish nation did not accept Jesus Christ. In fact, they killed him on a cross. Therefore, God was going to punish them. The Romans were going to attack the city called Jerusalem. The Romans would kill many Jewish peoples, and the Jewish people would scatter among other nations. The Old Testament made it clear that these things would happen. They happened because the Jewish nation did not accept Jesus Christ. So the letter to Hebrews is difficult to understand. It requires much knowledge about the Old Testament. But it is important to understand Hebrews because it teaches a lot about Christ and his plan. Hebrews chapter 5, verses 11 to 14 teaches that first we should learn the first principle of faith, then we can study Hebrews and learn more about our faith. However, some passages in Hebrews are easy to understand. They are the passage that warn Christian about their behavior. This passage about chapter 10, verses 23 to 25 is one of them. There are two commands in this passage. Etu passage te duita commandment tate laga Jewish Christians ke dia laga two commandment thakishe. First commandment, hold on to the hope in God that we say that we have. Page 253. Na, first apni laga hope to Isor upar te thakibi. And we must be sure of a hope always and never let it go. Na, ami khan laga hope to ami khan ketia bi na chhari kena, etu ami khan Isor upar te ami khan laga hope to hodai thakibo lage. The hope refer to the faith in Jesus Christ. Na, so what does hope refers? Hope refers to the faith in Jesus Christ. The first principles are the center of this hope. Hebrews chapter 5 verse 11 and chapter 6:1. This command was important to the Jewish Christians. Many of their relatives and the Jewish leaders were persecuting them. So some of the Jewish Christians wanted to return to the Jewish faith. Na? Bishi Jewish Christians tate taikhan persecutions hua para taikhan laga Jewish faith te taikhan wapas ja karne na, taikhan ke bujhai dia, etu teaching dia to apni Isor upar te rakha laga hope to na chharibi na, because hope is the center na of a Christian life na, it is a faith na. To ami khan etu passage para na clearly it may make us understand that ami khan laga hope, ami khan laga faith, ami khan ketia bi Isor upar te thaka to ami khan ketia bi na chharibo lage na. Kiman persecutions face kurile bi na, kinaka Jewish Christians taikhan persecutions face kura time te taikhan Jewish faith te wapas jai jaise na. So many Christians we can see taikhan Christian, Hindu ya alag alag religions para aha, taikhan aha time te taikhan bishi khushi para ahe, but taikhan laga relatives, taikhan laga own their parents na, taikhan ke persecute kura time te na, taikhan wapas jaha bi ami khan dikhi pai. So ami khan laga Christian faith, ami khan laga Isor laga hope to ami khan ketia bi na chhari kena ekta true Christian life na, ami khan laga true Christian life thakibo lage. The second command in this passage is to think how we can help each other to have a life of love and good deeds. So Jewish believers needed to help each other to stay with their faith. Some believers might need to change their attitude, and some might need to think differently about the reasons for their actions. Believers in the church must help each other to want to change their minds and heart. Then they will help each other to stay with the life of love and good deeds na. Ami khan laga community te, ami khan laga church te na, ami khan ekjon ekjon ke morom kura na, bhal good deeds dikhai dia, to share with others, to help them, to encourage them na. Itu sab good deeds na. Ekjon ekjon ke ami khan, these are the good habits na, good habits which we have to learn na. Ami khan laga life te learn kura laga ekta ase. So the author of the Hebrews wrote, "Let us make it habit to meet together" na. So bishi, suppose ekta Hindu para Christian te aishe. So now they have left everything na, tai khan laga family, tai khan laga community, sab chhari kena tai khan aha to ekta new community na, ekta, now they have come into the new community, and that is a Christian community na. Ekta local church te, they have become the part of the local church na. So now it's our responsibility to love them, to show them that good deeds na. Bishi bar ami khan etu kuribole na pari kena na, they feel offended, they feel matlab ekdam tai khan ikla hoishe koi kena na, bhavna tai khan laga life te ahi jai na. So there are so many reasons in their life to return back to their faith na. Enaka bishi ami khan dikhi pai na. So whenever we meet na, meet together, ami khan na, especially enaka na Hindu para aha na, alag religions para accept kuri kena aha khan ke na, you have to take care like a baby na, ekdam bacha nishna tai khan ke care kuribo lage, tai khan ke teaching dia laga te hoile bi, tai khan ke correction dia laga te hoile bi na, you should be very much gentle na and patience with them na. Ekdam na, apni hi to ekdam self righteous ase koi kena na, tai khan to eko na jane, itya hi tai khan aishe na, matlab ketia bi tai khan ke ekdam left out kuri kena ya alag ase, alag na, etu dharam para aha alag ase koi kena ketia bi ami khan tai khan karne bhabna na kuribo lage na. Now they are our brothers and sisters. Now they are the part of our family, a Christian family. They are the part of the local church, a Christian community. So how much we should take care of them na. So in many areas na, ami khan etu kuribole na pari kena thaka ase. So the early, the New Testament believers na, tai khan ekjon ekjon ke mila time te na, tai khan etu habits tai khan laga life te thakishe na. So we should also learn these habits na from the New Testament believers na. So do not give up these habits as some have done. Let us make it habit to meet together and do not give up this habit as some have done na. Ketia bi ami khan ekjon ekjon ke mili bole na pahori kena, etu ekta habit hoi kena ami khan etu kuri jabo lage. So this referred to a regular meeting of the community of Christians. Some of the Jewish Christians were not attending these regular meetings. They were not taking these meetings seriously. Also, the families of Jewish Christians, Jewish leaders, and Jewish nations were persecuting the Jewish Christians. Because of all these things, some of the Jewish Christians wanted to leave their Christian faith na. Bishi jan etu habits to chhari kena tai khan laga nijo Jewish faith te tai khan jaishe. So today, not many of us are former Jewish, but we have chosen to believe in Jesus Christ and to be baptized. There are many people in our society who do not want us to believe in Christ. They will tempt us to not to be strong in our faith, and they will tempt us to leave our faith. Therefore, it is very important to make it a habit to meet together with the community of Christians na. Isor na jana na khan bi apni laga life, family te thakibo pare. So bishi bar ami khan tai khan logo te thaki thaki kena ami khan laga faith bi na weak hoi kena enaka na ami khan log pai, enaka ami khan bi na faith te strong na, tai khan Isor na jana karne, tai khan laga kotha, tai khan laga etu sab para ami khan laga faith bi weak hoi kena thakibo pare. So because of that, ami khan ekta Christian community te hodai na ami khan, we should have a part of that Christian community na, hoi kena ami khan laga faith strong hobole na, ami khan laga faith te ami khan strong hoi kena, ami khan ekjon ekjon ke na morom kuri kena, bhal kam kuri kena ami khan thakibo lage. So this is the kind of life that Christian should have na. Etu habits khan thaki kena ekta Christian life ami khan thakibo lage. So, in belonging to a family of families, we learn that all Christians must become a part of a genuine family, a local church. Sometimes this may make our personal families and our relatives unhappy. They may encourage us to separate ourselves from our community of faith, but it is essential that we meet together with others Christians. It is essential that we become a part of the life of a community of Christian, the church. Na, Isor jani kena aha piche te na, ami khan church te jaha ya ami khan Christian community thaka, ami Christian believers logo te thaka na, beshi bar Isor na jana, ami khan laga friends, ami khan laga relatives, ami khan laga parents, ami khan laga brother sister khushi na paha na, ekta unhappy tai khan ami khan ke dikhabo na, enaka dikhi kena thakibo pare. But our life should be always should be the part of a local church na, Christian community te thakibo lage na, ami khan laga faith strong hobole na, ami khan Isor laga teachings te ami khan grow hobole, we should always be the part of our Christian community, that's the church. So we must meet together often na. This passage commands us to do the leaders of the early church wrote letter to the churches that they helped start. The letters teach us about the habit of the Christian in those churches. Paul specially wrote a lot about this. You may learn more about this in the book Becoming Established in the Disciplined Lifestyle. So we will turn to the page number 254. So what are the habits we have to learn in our life? Na, ami khan laga life te hikibole laga local churches te etu habits khan ami khan kuribole laga. There are two, three points that we will learn. The first point, they needed always to teach and warn each other from the Bible. Now, whenever we gather together, ekta meeting hua time te, ekta fellowship hua time te, ami khan first ki kuribo lage, ami khan teach kuribo lage, Isor laga kotha ke teach kuribo lage, Isor laga kotha para na ki ki warning ase, ki ki encouragement words ase, ki to corrections ase, ami khan laga life te kuribole laga. This should be the first habits that we have to be doing in our local church. Second, they need to sing psalms, poems, songs of praise to each other, or they need to use the gift of the Holy Spirit gave to them. They need to do the work that God gave them to do. 1 Corinthians chapter 12, verse 4 to 6 te likhi kena ase. They need to eat the Lord's Supper together regularly during the time of New Testament. This was a part of a meal, and each family needed to bring something like a song or a teaching when they meet together. Now, this was to encourage each others. Father need to speak on behalf of their families na. So these are all the habits na, ekta local church te, ekta family te ami khan gather kura time te na, ami khan Isor para dia laga gifts khan ke ami khan use kuribo lage na. Early churches te na, wherever they meet na, ekta week te ek bar to tai khan Lord's Supper na, tai khan kuri thakishe. Or etu ekdam tai khan ekdam important dia ekta tai khan etu thakishe. Or tai khan ena ekjon ekjon ke gana para hoile bi, praise te hoile bi, Isor ke praise kura te hoile bi na, encouragement words hoile bi na, sab tai khan laga fellowship de. These were all the part na, habits, parts na, etu sab tai khan ekjon ekjon ke uthabole tai khan kura laga thakishe. So these are the just a few of the habits of the heart that we must develop in our local churches. We all need to completely learn and understand the first principle of the faith. And we all need to be strong in our faith. But this requires more than personal and private habits. We must also be the part of the life of our community of faith, the local church. Na, ami khan sab ekta, ami khan laga local church te na, ekta active ekta part hoi kena na, thaka laga ekta life thakibo lage. So second reader ase Howard Marshall kuri kena ekta teacher, tai bi etu passage ke in more elaborate way de tai bi ami khan ke hikai ase. So the Christians in the early church met together regularly to eat a meal. Na? So early church te tai khan believers khan kinaka ekjon ekjon logo de mili kena etu Lord Supper tai khan participate kuri, tai khan kuri thakishe na. So the early Christians continued to eat meals together. They could not see Jesus, but they believed that Jesus was still with them at those meals na. So early Christians ate meals together every day, but we do not know if they ate the Lord's Supper every day, and we do not know how long the early Christian continued to eat together every day na. Etu sab bishi, ami khan etu kinaka tai khan Lord's Supper tu kite lui thakishe ya kiman often kuri thakishe, etu ekdam ekta clear nai etu passage te. So the early Christians also may have met together without the Lord's Supper na. Lord's Supper na kura age de bi tai khan ekjon eki logo de mili kena thaka, or tai khan teaching de, praise de, tai khan meet kura time de na, enaka thakishe. So teaching was the most important thing na, tai khan gather kura time de, Isor laga teachings de na, tai khan read out kura, or etu bhal para na buji kena tai khan grow hua na, ami khan dikhi pai early Christians. So tai khan laga faith na, faith de tai khan strong hoi kena grow kuri thakishe na, ketia bi tai khan persecutions, problems tai khan life de face kurishe, hoile bi na, they made a habit to meet each other na. So enaka hoi kena tai khan church grow hoi kena na thaka ami khan dikhi pai. So in today's world na, we cannot meet often na, kyunki kile ami khan from Monday to Saturday we are so busy na, it's very difficult na, in between laga meetings te hoile bi, Wednesday, Saturday laga meetings hoile bi, very few people na they attend because very busy and enaka hoi kena. But the early Christians, they made a habit to meet na every day na, pray, Isor ke praise kura de, teachings de, tai khan hikibole laga de, sab de ekjon ekjon ke morom kura de, good deeds de, sab de tai khan bhal grow hoi kena early Christians, ami khan early believers, New Testament believers ami khan dikhi pai na. Because of that na, kiman rapid para, kiman na, kiman rapid para churches grow kura ami khan dikhi pai na. So page number 256 te ami khan aibo. Paul used the word ecclesia in his early letters. This word always referred to the meeting of the early Christians. It referred to a community that met together regularly. Na? Ekta community, early ekta Christian community regular meet kura ekta na early churches te. So for that, the Paul used the word ecclesia. So this means that the church was active and changing. Ecclesia does not refer to all of the Christians who live in a certain area. It does not refer to all of the Christians around the world at a particular time. It only referred to Christians they met together regularly. Moreover, in these letters, ecclesia never referred to a building where the Christians met. Sometimes only a small group of Christians in a city met together, and sometimes there were larger meetings than all of the Christians in an area would meet together. But those meetings always happened in private homes. People did not build a particular building for the Christians' meetings until the third century. Even then, they built building that was still a lot like homes of that day na. New Testament believers khan ami khan dikhi pai tai khan churches te na, churches te tai khan laga ghor te ne, ghor te tai khan church kuri kena ja ami khan dikhi pai na. Example, Aquila and Priscilla na, tai duijon bi tai khan laga ghor te home church eneka start kuri kena Isor kam kura ase. So Paul used this word is ecclesia, E K K L E S I A, na, for the small groups, na, etu de, na. So here ends these lessons. So today we have learned a very important passage, na, important lesson. Aji ami khan hikishe, ami khan laga local church te, na, ami khan laga habits, na, ki ki ami khan etu local church te ami khan kura laga habits khan kenaka thakibo lage, ami khan ekjon ekjon ke milibole laga de hoile bi, ami khan laga hope Isor upor de thaka laga de hoile bi, na, ami khan give up na kuribo lage. Or often you should meet each other in meetings, in fellowship, and to love each other and doing good deeds, na, and to care and to encourage each one of them, na, ekjon ekjon ke ami khan teach kuribo lage, warn kuribo lage, kenaka Isor phale aha laga, na, ekta Hindu family para aha laga ekta believers ke kenaka ami khan take care kuribo lage, na, etu sab tai khan ke ami khan faith de strong, na, kuribole laga hoile bi, teaching de hoile bi, ami khan tai khan ke bhal para, na, tai khan ke build up kura de, etu sab ekta habits ami khan laga local churches de, ami khan laga ghor de laga church hoile bi, ami khan fellowship kura de hoile bi, sab de etu sab ami khan hiki kena bhal para etu church ke grow kuribole ami khan dibo lage na. Etu lesson, I hope you all have understood this lesson. Go through this each passage, sab etu lessons bhal para apni khan go through kuribi and bhal para prayer life, meditating the word of God, na, relationship with your God, be strong in faith, be strong in your hope, faith, sab de strong hoi kena Isor laga kam kuribole apni khan sab grow kuribi koi kena etu lesson para moi ete end kuri ase. God bless you and thank you.